Bonswar, bilten pour sa Sanmdi le 17 Me, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, dirizan parti US, Dokter Patrick Herminie, in promet dan konvansyon bann veteran son parti pour aranz pansyon bann dimoun aze avek lenflasyon. Mize Nasyonal i selebre son 60yenm laniverser atraver en legzibisyon ki retras listwar mize Sesel. Stroke Foundation in organiz en fun walk bomaten kot Stad Popiler pour komemor Lazournen Mondyal pour Tansyon. Touzour dan bilten, de antreprener madanm dan domenn artizanal in resevwar zot tiket pour al aprann bann diferan teknik artizanal Rodrig. Ekriven lokal, Ruben Lespoir, in lans de nouvo liv dan sa seri liv Lavantir bann Alfabet. Bann detay sa bilten aprezan, dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in promet pour aranz pansyon bann dimoun aze avek lenflasyon ki pei pe fer fas avek. Dokter Herminie in dir sa pandan konferans bann veteran parti United Seychelles ki'n fer apremidi dan Sant Konferans Enternasyonal ICCS. Dokter Herminie in osi profit sa lokazyon pour remersye tou bann veteran parti pour travay ki zot in akonpli dan devlopman pei. Bann veteran dan parti US ti konmans sa rankont par pas en rezolisyon ki siport kandidatir Dokter Patrick Herminie konman zot kandida parti pour prosen eleksyon prezidansyel an Septanm. Forum i osi aklam son rol leadership, eksprim gratitid profon, solidarite e sipor anver li konman Prezidan parti United Seychelles e osi konman kandida prezidansyel dan prosen eleksyon an Septanm. Dan ladres prensipal, Dokter Herminie in konmans par rekonnet travay ki bann ansyen manm in kontribye pandan sa dernyen 60 an depi ki parti i egziste. I dir ki se gras a zot devosyon ki vyeyar i viv dan dinyite e ki Sesel i premye dan Lafrik lo preski tou lendeks. Dokter Herminie in osi propoze pour ki pansyon bann dimoun aze i ganny aziste an fonksyon lenflasyon. Ozordi, ler nou pe lager pour zot pansyon, nou pa pe fer li ni pour politik ouswa pour rann zot en faver, me plito rann zot sa ki zot in envestir dan nou. An plis ki sa, nou komet nou lekor pour triple lock zot pansyon. Ki vedir sa? I vedir ki a sak fwa kou lavi i monte, lenflasyon i monte, zot pansyon osi pou monte par menm poursantaz. I pa akseptab ki zot pansyon i reste parey, menm apre ki lenflasyon in mont par 10 a 15%. Triple lock pou form parti nou stratezi pour sir sa kiltir lasarite ki pe bourzonnen dan nou pei. Dokter Herminie in fer plizyer propozisyon pour fer redwir kou lavi Sesel. In propoze pour sanz sours lenerzi e prodiksyon elektrisite e fer akse internet e kominikasyon vin bokou pli bon marse. Sa dan li menm pou ede redwir sibstansyelman kou lavi dan sa pei e ogmant nou pouvwar dasa konman en pep. Pour amelyor kominikasyon, promouvwar aprantisaz atraver internet pour nou bann zanfan, etabli e-government, devlop litilizasyon lentelizans artifisyel dan devlopman nou pei. Nou bezwen fer akse internet e kominikasyon vin bokou pli bon marse e aksesib an servan satelit tel ki Starlink. Sa transformasyon i pou nou vizyon. Tenm sa rankont se veteran i reste en lafors solid pour parti. Msye Herminie in dir ki i konstate ki pandan sa bann dernyen lannen, parti pe agrandi e resevwar plis sipor. In profit sa lokazyon pour remersye bann ansyen minis e osi bann politisyen. Apre tou, annou pa oubliye ki dan sa parkour istorik pour nou ariv kot nou ete ozordi, en nasyon fyer e beni, fearless in dignity, in osi annan bann gran politisyen Seselwa ki malgre zot pa'n partaz nou ideolozi, zot in zwe en rol enportan dan devlopman nou pei. E la mon le mazin Prezidan Sir James Mancham. Konferans ti fini kot plizyer dirizan parti ti resevwar en pti kado. Mize Nasyonal i selebre son 60yenm laniverser avek en legzibisyon apele Our Museums at 60, Tracing the History of the Seychelles National Museum from 1965 to 2025. Dan sa legzibisyon ki pe fer kot Mize Nasyonal anvil, in tras listwar e parkour mize pandan sa dernyen 60 an. Ek lafyerte. Se avek poem Echoes in the Halls, resite par en travayer Mize Nasyonal, ki sa legzibisyon ti ouver. Zot partaze ek lespwar ler zot dir adye. Ekout mwan byen, mon bann frer. Ozordi, i ava rakonte pour fer sir demen i konn yer, e yer i ava diriz demen pour fer ozordi fyer. Bon aniverser, temwen lepase. Mize Nasyonal ti etabli an 1965, kot tou ti konmans avek en koleksyon modern bann kokiy, liv listwar e bann serten lobze dan zot koleksyon. Me avek letan, tou in evolye e koleksyon dan mize in vin pli bokou. Pour egey dimoun pandan sa levennman, ti annan en group etidyan sorti lekol Belonie ti fer en pti defile lanmod. Beryl Ondiek, direkter Mize Nasyonal, ki'n konmans son karyer depi 1993, i koz lo sa legzibisyon e osi donn plis lenformasyon lo mize an zeneral. Parey ou pou vwar dan legzibisyon, nou pa pe koz zis lo bann travay ki nou'n fer, nou pe osi rekonnet bann dimoun ki'n la. Koz lo nou menm, nou pa kapab zis fer nou krwar pour dir we have built all this, e nou rekonnet sa bann dimoun e nou onor zot pour zot travay ki zot in fer avan nou. Sa mize kot nou ete la dan batiman Carnegie ki Natural History Museum ti abrite, so it's no longer a museum, i abrit sekretarya mize, e la kot nou bann lofis administrativ ki la prezan. So nou napa en mize dan sa nouvo batiman ki ete la ozordi. Sa legzibisyon i en levennman remarkab, montre lakonplisman mize pandan sa 60 an. Sa i dan ledikasyon, prezervasyon kiltir e lezot ankor. Nathalie Bell, ki en asistan kot Mize Nasyonal, i koz lo kwa ki natir son lentere pour travay dan en landrwa parey. 8 an pase, mon'n deside pour mon zwenn Mize Listwar, pour mon konmans en nouvo karyer, en nouvo parkour dan mon lavi. E letan mon'n zwenn sa landrwa, mon'n vreman enspire par bann nouvo keksoz ki mon'n aprann. E ozordi zour mon vreman fyer. E mon parkour pe kontinyen, ki demen mon kapab war plis keksoz, aprann, ganny plis knowledge. Santi mon vreman fyer pour la ozordi, vi ki nou pe selebre sa 60 an. E mon ti a kontan la pour plizyer lannen ankor, ki mon kapab edik bann lezot zanfan, lakominote, e bann lezot dimoun osi ki vizit nou mize. Touzour pandan louvertir sa legzibisyon, Velda Pierre ti resit en poem avek tit Nou Leritaz pour elev listwar nou kreolite. Letan lekor, sanmenm nou ladans lepase. Pilye dibwa i siport balistrad. Otour lavarang, balistrad dibwa i eklate dan soley. Lafnet ek laport i envit divan pour vin valse andan. Twa i debout pwent e fyer. Sanmenm nou lakaz lepase. Pandan ki lekip ti pe regard legzibisyon, nou ti osi ganny sans pour konn en pe plis lo premye dimoun pour zer en koleksyon dan en mize, sa ki Angle i apel en curator, e arsivis Seselwa Henry Megaw. Se son ser Madeleine Megaw ki ti koz lo son parkour. Ti premye arsivis e premye Seselwa ki ti la dan arkay tou letan, okip tou bann zafer partou. I ti en bon dimoun, byen zanti, i ti en kantite. Mon felisit sa bann dimoun ki'n fer tou sa bann keksoz e mon dir zot mersi bokou pour tou. Sa legzibisyon pou ale pour en mwan e Mize Nasyonal i pe osi donn sa sans manm piblik pour vin vizit mize ki larantre i gratwit dan Vandredi. Pour komemor Lazournen Mondyal pour Tansyon, Stroke Foundation in organiz en fun walk ozordi lo Stad Popiler. Avek plizyer risk e fakter ki asosye avek sa kondisyon, sa fondasyon pe sansibiliz manm piblik lo sa maladi e anmenmtan ankouraz dimoun pour fer legzersis oubyen angaz zot dan okenn aktivite sportif. Avek en soley byen for bomaten, en dizenn dimoun ti'n ralye pour siport Fondasyon Latak La Servelle pour en fun walk. Bann partisipan ti osi profit sa rasanbleman pour sansibiliz piblik lo sa maladi. Sa lamars i pour komemor Lazournen Mondyal pour Tansyon e an vi ki annan serten fakter ki asosye ek sa kondisyon, zot pe sansibiliz manm piblik lo fason pour gard zot lekor an bonn sante. Chairman sa fondasyon, Guillaume Woodcock, i dir ki manm piblik i bezwen gard an tet bann fakter ki ogmant zot risk pour ganny latak e lenpak ki annan lo fanmir e bann sirvivan. Seychelles Stroke Foundation in organiz sa fun walk ozordi a lokazyon World Hypertension Day. Hypertension, parey ler nou dir tansyon o, i en kondisyon ki ogmant nou risk pour ganny stroke. I bann menm fakter ki donn hypertension, i bann menm fakter ki plizoumwen ogmant nou risk pour ganny stroke. Alors, nou'n organiz sa lamars ozordi, sa fun walk, pour sansibiliz piblik lo stroke e lenportans pour viv en lavi an bonn sante. Sa lasosyasyon i aport soutyen moral pour bann manm fanmir ek dimoun ki sirviv sa bann troma. Enn bann partisipan dan lamars, ki osi ansyen chairman sa fondasyon, Noémie Woodcock, in osi desann pour donn son sipor sa fondasyon e bann viktim latak La Servelle. Motivasyon i parey touzour depi 2018, depi ler nou ti kree Fondasyon Latak La Servelle, Fevriye 2018. Mon motivasyon i still la, still vivan, e ziska, ki mon kapab dir, death do us part from mwan avek Fondasyon Latak La Servelle. Akoz mon pou touzour la pour donn sipor, sirtou ver de keksoz, awareness, pour dimoun pa ganny latak, lower zot risk plis ki zot kapab, otan ki zot kapab. E apre mon la pour bann stroke survivors, pour bann zanmi stroke survivors deor, bann fanmir, zot konnen zot touzour kapab kont lo mwan, kont lo fondasyon, nou pou touzour la pour zot. I pa en lavi ki fasil, mon konnen, me selman zot konnen ki nou pe donn zot sipor e zot konnen, parey nou ankouraz zot ki annan en lavi apre latak. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ti osi prezan pour asir langazman Minister Lasante dan bann tel aktivite. Sa event ozordi pa zis nou pe al mars otour laplenn, me i en lokazyon pour nou anmenn awareness, parey in ganny dir, pour en koz tre, tre enportan. E dan kad sirtou ki nou pe selebre World Hypertension Day. E i enportan ki awareness i ganny mete en pe plis, lanfasis i ganny mete lo bann fakter ki fer stroke, ki koz stroke, ki donn en dimoun stroke. Enn bann fakter prensipal i tansyon. Parey nou dir hypertension, letan ou presyon disan i o. Si ou annan disan, si ou annan en sistenm sirkilater, ou at risk of having stroke. Ou at risk. Savedir nou tou la, nou at risk. Stroke pa fer diferans. I pa gete si ou pti, si ou gran, si ou blan, si ou zonn, si ou ver, si ou rouz, si ou ble, si ou nenport ki kouler, ou annan, ou at risk. Sa fondasyon i reste angaze lo sansibilizasyon swen lasante sak endividi pour ki zot osi pa vin en viktim latak laservel ou riske perdi zot lavi. Bann etidyan ki dan zot trwazyenm lannen letid kot UNISE pour Lasyans Lanvironnman in prezant rezilta zot proze final avek bann partner ki'n ede finans zot proze. Avan sa prezantasyon, en etidyan dan son premye lannen letid ki'n montre bokou zefor dan son letid ti ganny pri Colin Morel Award. Sa ti fer dan en seremoni kot UNISE. Se Marie-Michelle Vidot, en etidyan dan son premye lannen letid pour lasyans lanvironnman, ki ti resevwar Colin Morel Award. Sa i en pri larzan kot toulezan en etidyan dan son premye lannen letid ki pe etidye lasyans lanvironnman ki pli merite i resevwar sa pri pour zefor ki in fer dan son letid e partisipasyon kontinyel dan aktivite lekol. Mon santi mon kontan ozordi mon ganny sa award, mon pa ti ekspekte, me selman mon kontan. E osi mon partisip dan bann detrwa prezantasyon ki lekol i fer during, like, pa dan mon letan lekol, me selman mon partisipe. Apre osi mon partisip dan bann proze parey currently mon ti pe partisip dan en proze lo cruise tourism study. So mon partisip ladan kot mon fer pe survey avek bann pasaze ki sorti lo bann bato touris ki vin isi, e sa osi konmsi in ed mwan dan mon letid pour mon kapab konpran en pe plis dan sa sekter ki mon pe etidye ladan. Mon ti a kontan zenn osi i konmsi zot partisip dan bann aktivite ki ganny fer sirtou lo nivo lekol, akoz at the end of the day nou en pti zil, nou vilnerab avek bokou keksoz, climate change. Alor si mon ankouraz bann zenn pour, like, venture plis dan sa size. I ti osi annan bann etidyan ki dan zot trwazyenm lannen letid kot UniSey pour lasyans lanvironnman ki ti prezant rezilta e resers zot proze final avek bann etidyan e partner ki'n ed finans zot proze e lezot sipor ki zot bann ansenyan e manm fanmir in donn zot. An tou, i annan sis etidyan ki ti fer zot prezantasyon. Bann etidyan trwazyenm lannen ti annan en an pour enplimant zot proze. We follow the scientific method to produce a publication-worthy project. And so it's important for them to present at the end of the year the results to the stakeholders that have helped fund their projects or help them along the way. But also it's a vital skill as a scientist, learning to present your research to concerned citizens and other stakeholders, because you actually end up doing a lot of public speaking when you start practicing as a scientist at a government organization or at an NGO. You'll do your research, you'll get findings, and you need to communicate your findings. So this is a vital skill that the students are learning as well. And yes, they are being graded on it. It's the final mark for their third year. Sa bann etidyan i kree zot lide zot menm ki zot swazir en size ki zot vreman pasyonnen ladan. Parey Julia Zelim, kot li i enterese avek devlopman soutenab dan lekol atraver progranm Eco School. Mon osi remarke ki i annan detrwa teachers ki pe fer fas avek bann difikilte letan zot pe esey enplimant ledikasyon pour devlopman soutenab dan Eco School program. Letan mon ganny sa rezilta from mon resers, mon remarke ki time constraint was one of the major challenges. E osi bokou teacher ti pe suggest ki zot fer ESD as en subject apar. E pour sa, zot konmsi zot ti ava pli byen kapab enplimant sa ESD dan zot bann aktivite ki zot pe fer. E osi kapab pli byen fer sa Eco School program. E pour Noadine, li in fer son proze baze lo bann fakter ki afekte lenerzi renouvlab parmi bann akomodasyon touristik dan pei. So some challenges that these tourism establishments have faced are related to mainly financial constraints, as you know that solar PV is a costly technology to implement, and not many of the tourism establishments do not have the finances to, well, install this system. And another challenge that they faced, some of them were infrastructure challenges, as not all of them could install them on their roofs, but luckily solar PV can be installed not only on roofs, but also as a standalone on the ground, or it could be built into a little parking garage that could be beneficial for you, the owners themselves. I guess the way forward would be to bring it towards the attention of the ministry or even UNDP, because they recently did a feasibility study for solar PV adoption for tourism establishments. And this could help them truly understand what these tourism establishments are facing and what are the main challenges that are preventing them from accessing solar PV, which could benefit them in the long term. Profeser Duncan i dir zot swete kapab partaz proze bann etidyan avek manm piblik e osi donn sipor sa bann etidyan pour ki zot proze i ganny rekonnet par lezot minister, partner e gouvernman. Ozordi i Lazournen Mondyal Sosyete Telekominikasyon ek Lenformasyon, e sa pe ganny selebre anba tenm Egalite ant zonm ek fanm dan transformasyon nimerik. Konman Minis responsab pour Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, Vis Prezidan Ahmed Afif in fermeman krwar ki tenm sa lannen i anliny pros avek bann priyorite devlopman nasyonal. I azoute ki dan sa konteks, pour azanda lekonomi nimerik Sesel ariv lo sa egalite, i devret en bi stratezik pour partikilyerman fer avanse egalite atraver transformasyon nimerik. E konman en pti leta zil ki pe devlope, Sesel in demontre pour en bon pe letan son langazman dan son transformasyon nimerik anver egalite ant zonm ek fanm e donn abilite bann fanm dan sa domenn. SBC in yer aprann lanmor enn son travayer, Hubert Clarisse, ki'n mor apre en kourt maladi. Hubert ti en realizater progranm televizyon e tou dernyerman i ti pe okip pozisyon zofisye prensipal dan seksyon prodiksyon televizyon SBC. Hubert Clarisse i enn nou koleg. I ti konmans travay SBC le 9 Desanm 2004 konman en cameraman, kot evantyelman i ti ganny atase avek seksyon prodiksyon, kot la i ti devlop en lentere dan prodiksyon progranm, sirtou atraver progranm Kapatya. E evantyelman, in osi prodwi bann progranm tel ki Zil Tune, Battlefield, Knockout, ziska ler i ti ganny promosyon pour li vin en zofisye prensipal dan seksyon prodiksyon televizyon, en louvraz ki i ti pe fer avek bokou pasyon e profesyonalizm, ziska ler i ti dekouver ki i annan en problenm lasante ki i pou bezwen adrese o pli vit posib. Si i annan en dimoun ki'n anmenn bokou standar dan bann progranm SBC, se Hubert li menm, ki'n osi touzour pare pour partaz sa ki i konnen dan en fason ki nou tou nou kapab arive travay lo menm standar, e sete sa son plan e son lobzektif pour seksyon prodiksyon. Nou kapab dekrir Hubert konman en dimoun ki ti vreman kontan son travay, malgre bann pti problenm ki ti kapab arive tanzantan. Ki nou'n asize avek sa crew ki pe al reprezant Sesel Expo 2020. Me byensir, ler nou'n ariv laba, nou santi ki i annan serten keksoz ki'n petet sanze. E byensir, nou'n bezwen pour aziste. Selman an gro, nou'n kapab reisi redrafte lot progranm. Dan bann spektak e lezot levennman nasyonal live, tel ki Sports Day, National Day, Reveyon, e osi bann gro levennman parey Zwe de Zil, sete li ki ti plizoumwen sa enn ki ti lo TriCaster pe diriz bann sesyon filming. Konman direkter teknik, mon responsab pour diriz sa crew ki pe al filme. Par egzanp, mwan menm mon ki pou servi en masin ki apel Vision Mixer. E lo la i annan senk kamera. E senk kamera i ganny asosye avek senk cameraman. Me selman pour ozordi, nou pou annan zis de cameraman. E larestan kamera i bann kamera robot ki nou apel bann kamera PTZ. I ti toultan pare pour li fer sa louvraz sak fwa ki SBC ti bezwen son lekspertiz. Apre en pti pe plis ki 20 an servis, nou anvi senpatiz avek tou manm son fanmir, espesyalman son bann zanfan, pour zot pert, e nou dir zot ki nou osi nou pe pas dan sa moman douloure e sagrinasyon ansanm avek zot. Ki Bondye i donn zot lafors. De antreprener madanm pe al devlop zot konpetans dan diferan teknik artizanal Rodrig. Pandan en seremoni yer, zot ti resevwar zot dokiman vwayaz kot Lar ek Lartizana, NACC, sa ti fer dan prezans Direkter Egzekitif pour sa konsey, Jimmy Savy. Juliette Dean e Beryl Bristol i resevwar zot tiket avyon pour al aprofondir zot konesans pandan en mwan Rodrig kot bann rezidans ki spesyaliz dan diferan teknik artizanal. Juliette i fer plis travay ek bann laplant, vakwa e lalwa. Par kont Beryl, li i fer plis sak sifon, lobze dibwa e lezot. Kot nou, nou pou ale, i pour formasyon dan travay vakwa e osi lalwa, kot nou pou al aprofondir en pti pe nou konesans. Par egzanp, nou deza annan serten bagaz, kot la nou pou al build lo la pour nou kapab fer bann keksoz en pti pe pli ot kalite, ki ava rafin en pti pe nou travay, e letan nou retournen, nou pou kapab partaz konesans avek bann lezot dimoun, e nou devlopman personnel dan nou biznes ki a permet nou avans pli devan. Resaman, en group antreprener artizanal Madanm Rodrigue ti isi Sesel pour fer en lesanz kiltirel avek bann antreprener Seselwa. Apre sa lesanz, group Artisans des Seychelles in vwar nesesite pour ki nou devlop prodiksyon ki servi vakwa. Ler ti annan sa delegasyon Rodrigue ki ti vin fer zot workshop isi. E Miss Beryl avek Miss Juliette ti la, partisipe. E zot in profit sa lokazyon pour zot vwar zot pwen for. Nou remarke pour dir dan vannri, sak vakwa, dimoun nepli pe fer. E zot in vreman apresye sa pwen for dan vannri. E nou'n apros mwan, nou'n dir, be ok, annou profite. Nou ava fer en workshop, parey nou dir, artizan an rezidans laba Rodrig, kot zot ava al kot sa bann dimoun ki for dan vakwa, sirtou, e ki zot kapab aprofondir e aprann bokou keksoz. Sa deplasman in vin posib atraver don ki Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana, NACC, in ofer bann artis ek artizan. Dan son ladres, Direkter Egzekitif sa konsey, Jimmy Savy, in swete ki sa deplasman i aprofondir zot konesans. Mon krwar i enportan pour zot devlopman personnel ki zot sezi sa bann loportinite, ou kapab montre sa ki nou fer, e osi ou ganny bann nouvo leksperyans. Sirtou mon konnen pour dir Rodrig i en pei ki for lo lartizana, i en pei ki son bann dimoun i charm parey nou menm, e mon krwar zot pou byen kontan e zot pou benefisye bokou. E nou, Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana, nou pou toultan pare pour ed tou dimoun, artis e artizan, dan zot devlopman. I ekspekte annan en lesanz kiltirel an Desanm sa lannen, alokazyon Festival Kreol ki fer Rodrig. SFA, an kolaborasyon avek Minister Lapes e Lekonomi Ble ek Lotorite Distrik lo Praslin, in partisip dan aktivite pour penn bus stop dan toulede distrik lo sa zil. Sa i tonm dan kad bann aktivite pour komemor Lazournen Mondyal Ton ki ti selebre le 2 Me. SFA ti sansibiliz bann lekol e group artizan dan distrik pour zwenn ansanm pour fer sa travay volonter pour distrik. Zot pe osi sansibiliz bann zanfan pour konn plis lo valer sa lendistri e ki mannyer pour kontinyelman protez lanmer. Enn sa bus stop ki zot in penn avek tenm lanmer i dan distrik Baie Sainte Anne, zis par deryer playground, e lot bus stop i Grand Anse Praslin, devan sant kominoter. Nou'n fer sa aktivite penn bus stop Baie Sainte Anne avek Grand Anse, kolaborasyon avek distrik, osi avek Minister Lapes e Lekonomi Ble, e osi lekol, e nou'n osi ganny sipor bann artizan dan distrik, kot nou'n kolabor avek zot pour kapab swazir bann bus stop ki zot pou penn avek tenm lanmer. Ti annan aktivite ki ti ganny fer lo Mahé, par egzanp, ti annan sa konpetisyon kwi manze. Alors, pour nou osi anmenn sa sansibilizasyon, lenportans sa lendistri lo Praslin, nou'n deside pour nou penn sa bann bus stop avek, byensir, tenm lanmer, pwason, tousala, akoz ton, anfet, i sirviv lo tou sa ki annan dan lanmer. De nouvo liv an Kreol ki pou ed bann zenn devlop zot lentere dan lektir in ofisyelman ganny prezante avek piblik. Se Ruben Lespoir ki'n ekri sa de liv, kot in servi son leksperyans lavi pour ansenny bann bon valer atraver let alfabet. Tiake Thomas e Redi Robert i senkyenm e sizyenm liv dan edisyon lavantir bann alfabet ki ekriven lokal Ruben Lespoir in pibliye. Sa lansman in ganny fer atraver sipor Fron Nasyonal pour Lar e Kiltir. Msye Lespoir i servi son leksperyans profesyonnel ek lavi personnel pour anmenn leson lavi atraver en stil senp an Kreol pour fer zanfan annan refleksyon lo lavi. Sa proze i osi en kontribisyon dan valorizasyon literatir Kreol dan bann koleksyon liv pour zanfan e i target zanfan depi P1 ziska P6. Byen kontan, mon apresye, mon ganny bann dimoun ki vin siport mwan malgre sa lasemenn in ase okipe, me selman turnout in oke, in pas parey mon ti ekspekte. I annan apepre 20 liv pour nou kouver. So la nou senk ek sis. So zistwar i la li, i zis ki nou pe esper finansman mannyer i deroule, nou bezwen fer li par morso. I ti deza annan sa proze ki ti'n deza la avan, e mwan mon anvi konplemant sa proze par anmenn ankor plis, konmsi annan plis varyete liv Kreol dan lekol, konmsi pour nou bann. Lalektir literatir Kreol la, i annan son lodyans, i annan dimoun ki rode, e parey sa ki mon pe fer la, i pirman pour ledikasyon, i pirman pour promot lalektir. Alor, i annan son plas dan ledikasyon, e mon krwar zanfan i pou kontan akoz mon'n pas dan bann detrwa landrwa, dan bann lekol, menm bann zanfan konman i war sa liv i pou dir ou, degaze David. I pou dir ou, zot pou konn, konmsi zot konnen en pe sa bann zistwar. Deki ou pou pas dan lekol, ou pou montre sa liv, manman i pou dir ou, zot konnen. Tiake Thomas i rakont lavantir en garson ki napa kart bis e Redi Robert li i koz lo leksperyans lo lans. Dan son diskour, sa ekriven ti met lanfaz lo nesesite pour gard nou lalang vivan e pour ankouraz zenn lir ek ekrir an Kreol. Lansman sa liv i vin konman en lapel pour plis sipor e valorizasyon bann zefor artistik lokal. Msye Lespoir i dir ki dimoun i annan lentere dan literatir Kreol e pour konmanse, bann Digwa in montre bokou lentere pour aste son liv. Minister Ledikasyon osi i siporte, i aste liv, i met dan lekol. E bann paran, nou pou fer liv aksesib pour zot, ankouraz zot zanfan. Liv parey zot war i ase gran, bann desen i atiran, e bann zistwar, i bann zistwar dan lavi toulezour, parey ler ou get sa enn Tiake Thomas. I en keksoz normal ki pase. Sa proze i plis ki 10 an li. E i pe kontinyelman ganny travay lo la. Bann zistwar, i annan bon pe depi lontan mon'n ekri, i annan mon pe kontinyelman ekri, mon bezwen gete kwa ki pe arive dan lavi zanfan toulezour. Ki zanfan pe deal avek? Mon kapab fer bann zistwar vin relevan. Mon pa kapab ekri bann zistwar ki i adapte pour nou dan letan ler nou ti ankor zanfan, se pa al obor lanmer, oubyen ti annan en pti payot, la nou bezwen rod bann keksoz ki manrmay pe fer fas avek. Akoz ler ou konekte leksperyans, i fer zanfan pli kapab lir. Ziska prezan, Ruben Lespoir i annan plizyer konesans dan domenn literatir e i reste angaze pour kontinyen partaz son lavi ek son lanmour pour lalang Kreol atraver son bann travay. Sa lansman i mark en nouvo paz dan son kontribisyon pour literatir Kreol Seselwa. E se la ki bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.